Thixo Somandla. Kuyoze benini Somandla? Kuyoze benini sonini nanini siphila nebuhlungu lapha emhlabeni? Hayi man. Vele kuyoze benini siphila ngekwesaba sihlale etindlini lapha emhlabeni. Ngobe labantu sebasikhipha khona etindlini. Vele siyawushonaphi mnini mandla wonke. Thixo Somandla. Kanti ingati yaJesu ayiwendanga yini umsebenzi lophelele esiphambanweni? Ngobe labantu sebaphambene laba. Labantu abasenabuntu laba. Kathe buntu balahleka kulabantu. Nami ngidawuse ngilahlekelwe. Impela thina sesaphenduka imihlatshelo etandleni talababi nabafuna imali nemicebo. Ngobe kuphuma kwemiphefumulo yethu leyo. Vele kuyozebe nini Somandla? Kuyoze benini Somandla? Labantu abanenzaba nemiphefumulo yethu laba. Ingathi yethu sengiyo le ibenta ababeke kuhle etafuleni. Imithi yabo njengoba ikhatimula. Tiyembe tithe bafelokati leto. Kambe vele kuyoze benini Somandla? Labantu basincumisa kwetinkukhu netimbuti. Phela nembeza wabo wemuka nazamcolo ngesikhathi saNowa. Kuyoze benini sonini nanini vele Somandla. Baselabantu labakhala-ke emhlabeni wasemhlabeni. Mfoka Malinga, sicela usinathise lo mthombo yemibhalo yakho mani. Mane sithole kuphila Msamariya. Msamariya mane sinathe nathi singethe soma. Nami sengethembe yona le nkondlo. Italenta nikhululeke mani. Ngithanda umusa Malinga. UmSamariya lolungile.